Ai ai ai, bon, gentis, uh, spera ma nhos sta dretu. Um, ya, acho ki N ten ki ta fala li di un sena pamodi I don't know man, N ten ki ta fala di un sena li pamo N ten ki ta da resposta ne. Bazikamenti pesoas ben na internet, alguns ne, alguns, mas nhos ba ta entra, nhos ba ta entra. N sta li pa N fla en primeru lugar ma N sta ben, N sta ben fala di kuzê ki mi N faze, ok? Vamos lá, pamodi algun pesoa krusifika-m i nton bazikamenti N sta li pa N da resposta. Otus pesoas aproveita karuajen pa pa oia si ta kanse pa oia si mi N ta kanseladu, ki enfin é é o ki é. Purtantu ya, N ten ki ta da resposta, má bu konta un mi má bu konta un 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 minina go, má bu konta un mintira go. Mintira di kuzê? Purtantu é isu, nhos pode fika avontadi, nhos kontinua ta ofende-m li sin, pamodi é kel-la ki mi N fala del. I antis di N fala sobri sobri mis, sobri na i N ta fla desdi ja ma na kualker mumentu N ka partilha nada sobri el en pesoa. Ami N partilha bazikamenti vídiu di komédia, sima N ta faze senpri, ki sima nhos dja nhos sabe, pamodi nhos ka pode odja Latada News i nhos fla ma nhos sta surprendidu ku kuza ki mi N faze, ok? Pamodi ka foi di kes más pezadu ki dja N faze. Dja N faze piada ku pesoas ki ta paga-m, dja N faze piadas ku primeru ministru, dja N faze piada. Nhos fla-m go ki lijitimidadi ki mi, Carlos Andrade, N ten di ka faze piada ku mis? A partir di mumentu ki mi N disidi a pur kauza di nhos ô pur kauza di alguns algens, N ta fla alguns algen pamodi minis é ka é alguns algen, má sô ki asvês kes minoria é kes más rabulisentu, é es ki krê literalmenti tipo pô-u tipo ya es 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 ta tenta difende un kuza atakandu ku mésmu kuza ki es ta tenta difende. Purtantu é isu. Mas ami tudu ok ku kela i é kela ki N ben fala pamodi antis di N fala di misi ya sima pa da kontestu N fazi un vídiu ta fala di misi ki bazikamenti misi universu Kabu Verdi ki ba reprezenta Kabu Verdi e fazi un vídiu e fazedu un intrivista ondi ki fladu pa e manda un mensaji pa Kabu Verdi i ningen ka ntende kuzê ki e fla. Purtantu, mi N pega na kel vídiu, N faze komédia, obviamenti. Purtantu, bo bu ta odja Dexu, ki é un, ki é un enprezáriu di kasu bodi, ha? Ki ta fla na da algen ku faka, ki ta fla na pega algen da ku pedra na kabésa, da kel, i bu ta intende meu umor. Mas, ó ki txiga na nos misi, ó ki txiga na nos misi, ka bu pô mô na nos misi. I otu dus kuzas, anhos ka pode spera Sima ntoi algen ta faze, intxi algen pa guela baxu, un algen ki Kau Verdi ka sa xinti reprezentadu. Gosi, primeru bes ki N sa ben fala di misi, e gosi li. Mo ki bu ta fla un algen ta bai la Tailándia, ta, ta kria un, ta, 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 ta kunpra un, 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 un puzison pe, pe, pe reprezenta Kabu Verdi, e ta stanpa bandera nel, i no nu ten ki ta aseita a kualker kustu. N ka sta fla ma bu ka ten ki ta apoia, mas algen ten liberdadi di skodje si es ta apoia ou nau. Algen é ka sertu go, muntis kumentariu ki N odja ta ta ofendi, kela tanbe é ka sertu, mas ami N ka ta konsigi kontrola kela na nha video, pamodi pesoas ten liberdadi di di fala kuze ki es kre. Si kre é un kuza idiota. Pamodi bo bu ta sai ma algen é un idiota, ok ta papia, dexa-l papia, dexa-l papia si kre for merda. Kela ki signifika vive nun país dimokrátiku i livri. Purtantu, nos nu kre vive nun país livri i ao mesmu tenpu nu kre kala pesoas pamodi e faze piada. Purtantu, ami N ta atxa kela más prigu di ki propriamenti fla Carlos N ka kre mo ki nhos ka ta odja o quão prigu é fla-m Carlos paga vídeo pamodi N ka kurti kuse ku fla. Ou seja, konversa ka ta kaba pamodi bu ka kurti un kuza. Ami N ta arka ku konsikuensia di akordu ku kuza ki N faze. Si bu atxa ma N debe kanseladu, para di sigi-m. Si bu atxa ma N debe ba tribunal, pô-m na tribunal. Mas é, é vídeo ki N faze, é komédia ki N faze. Dja N faze komédia ku nha mãe, dja N faze komédia ku nha avó, dja N faze komédia ku nha kabésa. Algen ta kontra ku mi na rua ta txoma-m di pikinoti. Dja N teve tantus krítikas duranti nhas tudu es ténpu li ki N ta faze live i na ninhun momentu N ka fla nhos kala bóka. Na ninhun momentu N ka fla bu ka debe spresa pamodi bu sta ta ofende-m. I kel-la ki signifika liberdadi di spreson. Mi pa N ser livri N sa ta N sa ta riska ofende. I no no nos tudu nu akorda a sta na un sosiedadi en ki pesoas pode sta na kel puzison la. Pamodi si nu korta a partir di mumentu ki mi paga vídeo sima munta alguns alguns pessoas é ka munti minis é poku ma kes pessoas é rabulisenti es é fastentu nton a partir di mumentu ki N disidi ma N sa ben paga kel vídeo N sa ta konkorda ma N faze un kuza intensionalmenti di eradu ma mi N ataka minina i mi ma bazikamenti ma N sta eradu i N sa ta priva di nha liberdadi i N sa ta fla bazikamenti ma tudu vídeo a partir di gosi ki N faze ma nhos ten ki ta fla-m si N ta paga ô nau. Purtantu, é nhos ki ta disidi kuzê ki mi N ta fla. Nton, nhos ka ta odja pa mi é kel-la ki sta en jogu, é más di ki isu. Purtantu, bo pode manda bóka, mas ami N ka sa paga nun vídeo. Bu pode ka kurti, mas ami N ka sa paga nun vídeo. Sinon nu ta viveba na un mundu uh, distópiku. Sa intende? Nu ta nu vive num mundu ki bazikamenti uh, uh, sei lá, um admirável mundo novo. Nhos ba lê, N ta rekumenda nhos kel livru la. Admirável Mundo, Mundo Novo, Huxley. Nhos ba lê, nhos oia kuse ki signifika. Portantu, ami N ka pode faze piada, mas algen ki sta na Tailândia, bazikamenti kuse ki kontise? Kel algen ki faze kel ki, ki kria kel misi li, ki kunpra, ka ten nun ligason ku Kau Verdi. Zero. I e ta panha algen, e ta fla, ok, dja, dja stampa bandera di Kau Verdi. E sima bazikamenti e kria un restauranti, e poi, e poi kumida di Kau Verdi. Dipôs bu entra la dentu, bu atxa sushi, bu atxa panadu, bu atxa kuzida portuguesa i bu fla si, mos, kel kuza li sta stranhu go. Nau, bandera sta na porta. Ma mi li dentu N ka sta xinti konfortável. Nau, nau, nau. Bo bu ten ki ta kume i bu ten ki ta ama kuza ki kumida ki sta la dentu. É kel-la ki signifika. Ka signifika ma nhos ka ten ki ta apoia-l. Nhos apoia si nhos xinti nhos ten ki ta apoia. Mas, pa nhos ben fla-m pa N paga nha vídiu, pamodi sinplismenti, non só pa N paga vídiu, ma, ma mi obrigadu di ka atxa ma si ten algun kuza off na kel, na kel partisipason. Ma si partisipason ka pega. Ma si partisipason sa stranhu. Pamodi algen ri? Pamodi algen ri? Bu bai un partisipason na un kuza ki bazikamenti algen ta julga-u tudu bu kuza. Ta julga-u bu personalidadi, ta julga-u bu korpu, ta julga-u bu oratória. I mi gosi bu sa ta ben fla-m pa N paga vídiu pamodi N julga-u na bu oratória. Komu umor. Ki nen ka na palku di frenti a frenti. É komu umor. Klaru ki mi é kontra ofensa, minis, ma ó ki bu ta ba ser julgadu na frenti di mundu interu, na Miss Universu, i bu ta ben na bu ta ben obriga algen pa algen paga vídeo pamodi sinplismenti bu ka gosta, pa mi kela é ditadura. I purtantu, tudu kes algen ki sa ta fla pa N paga vídeo, uh, nhos para di sigi-m, nhos dinunsia-m, nhos kansela-m, nhos faze kuzê ki nhos krê, pamodi N ka sa paga vídeo. É kela ki mi N atxa, mi N ka ten ki ta apoia algen pamodi el é mudjer, mi N ten ki ta apoia-l pamodi el é bon, pamodi el é brabu, pamodi el é, pamodi el é rabenta, pamodi. Ideia di sororidadi, tipo, do nada. Ai, apoia tudu mudjer. Apoia tudu mudjer di merda. Nton ka ten mudjer ki, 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 ki mi N ka pode ka konkorda ku el. Ki sinplismenti ka, tipo, ka, e ka, se personalidadi ka inkuadra. Tipo, bu kre forsa-m sentimentu, bu kre pô-m ama pesoa a forsa. Abo nhu sta na trosa o ki? Algen nton ka ten liberdadi di pensa. Anos, kauverdianu é tudu uns otáriu, ta bai la algen la di Tailándia, ta kria un sena, ta paga 10 mil euro i, i kauverdianu ten ki ta nguli tudu kuza. Ou seja, nos, kuzê ki nhos ta fla-m é, tudu ki N meste pa Cabo, pa representa Cabo Verde é 10 mil euro i mi N ten ki ta apoia tudu kel ki ben. Awa nhos sta, nhos sta dretu di kabésa o ki? Si bu ka konkorda, mi, mi N ta fla minis, ami N izerse nha liberdadi di spresa i di ka konkorda. Di ka atxa ma N xinti ma minina sta a altura. É weird, al kualker kuza li ki ka sa bate na kel stória li mo. Abo so mi, so mi ki sa dodu nton? Mi N ten direitu di dizese kela, a kualker kuza li ki ka sa bate sertu. Nton mi N ta fla kela, si nhos kre go a partir di li fla Carlos Andrade N ka sa ben sigiu mas, nhos para di sigi, pur favor, saia. É isu. N faze vídeo, N faze vídeo ta kri, ta ma, ta, ta, ta faze humor ku tudu kuza na Cabo Verde, tudu kuza. Nha mai, ami, nhos ta txiga na mi, nhos ta koban, nhos ta, na, na, N xingadu na live na muntis mumentus, N, dja N durmi stresadu, dja N durmi, dja N deta N ka durmi pamodi bokas ki mandadu, ma na ninhun mumentu, na ninhun mumentu N fla, nhos ten ki ta kala boka. Pamodi é nhos izersísiu. Mi N pode go sai di kel núkliu pa N ka obi kusé ku sa fla. Kel-la ki signifika liberdadi di spreson. Ago nhos kre ben poi un kuza fabrikadu, ami N ten ki ta ben ama un pesoa A forsa, ou seja, é un filisidadi fabrikadu sobri Missy. Ai minis, N sa ta ama Missy, N sa ta adora kuse ki e sa faze, N sa pa adora mo ki e sa reprezentanu. N ka odja un mumentu ki reprezenta Kau Verdi. Nton reprezenta Kau Verdi é 10 mil euro? Ou é sentimentu ki sta asosiadu a kuza ki bu sa ta faze? Pa N apoia mudjer, É pa N apoia-l sinplismenti pamodi el é mudjer? Ô é pamodi el sta ta faze algun kuza ki ta distaka-l? Pamodi apartir di mumentu ki N fla N ta apoia mudjer sô purki el é mudjer, N sta ta tra tudu valor di tudu algen ki N sta ta apoia. Ta perde ta perde sentidu i ta perde spesialidadi ki kel spesial di mi N sta ta apoia algen ki sta ta faze algu diferenti, ki sta distaka. Ai, el sta ta reprizenta pamodi el sta inspira minis. Ki minis ki el sta inspira? Si mi N sa ta apoia so pa el, so pamodi é mudjer, kenha ki el sa inspira? Modi ki el sa inspira? Kuzê ki el faze? Kel-la é nha opinion. Agora, si nhos fla, Carlos Andrade, N ka kurti vídiu, ya, nhos fla N ka kurti vídiu, N sa para di sigi-u, ya, N sa para di sigi-u. Mi N atxa tanbê ma alguns algen izajera na manda boka. Ya, es izajera na, na manda boka. Otus koba, N paga alguns kumentáriu. N paga alguns kumentáriu, ya, é verdadi. N paga alguns konfuzon ki da na nha, na, na nhas kumentáriu, algen sta, fika ta xinga, má kes algen ki xinga-m, ninhun ka paga. N dexa la, pamodi es ten direitu di ofende-m. I kel-li ki é kuza si kalá ki ta xoka nhos. Mas pa bu vive na un país dimokrátiku i livri, sinifika ma iventualmenti bu ka ta kurti kuzê ki un algen sta ta faze. Pamodi si N ben, kada bês ki N ofendedu, N ben, N ben fla ma kel pesoa ten ki ta kaladu, nada más nu ka ta pâpia. N ta faze vídiu, N ta xinta, N ta respira, N ta fla, Carlos, bu sta ta ofende-m. N ten ki ta, N ten ki ta para di respira pamodi N sta ta ofende algen. Carlos, dja bu móre, bu ofende-m. Kel kaxon la, bo bu ta poi, bu ta, bu, kel kaxon la, mos, pamodi ki nhos ta poi mos na kel kaxon la? Ten algen ki ta ofende pamodi karu, kaxon é ka si ton bunitu. Ago bu ben bu kre flan ou seja minis nhos chill ok um, era isso ki n tinha pa n flaba nhos uh, pamodi ya kuza ki nhos ta tenta faze é pa mi é kel-li ki é pontu esensial liberdadi di spreson é ka liberdadi di spreson é konviniensia konviniensia pa mumentu pa kuza ki nhos nhos kre faze bu ba misi bu sta ser julgadu pa mundu interu Ka pega. Fixi, top, ba kaza, relaxa. Mi si pris minina ben gosi li fla si, Kazu N kre bai pa bu podcast. N toraba di staba la na podcast ta fala ku el i N ta faze-l o mesmu tipu di kestionamentu. Pamodi é si ki signifika. No nu ta pensa pa nos. Nos é ka karneirinhus ki nu ta salta tudu a sigir a otu kunpanheru pamodi ya nu ten ki pamodi un o dos algen dja fla. N ba djobe minina ki kria kel sena i ki leba minina pa misi. Bazikamenti é paga pa minina ba misi. Zero konekson ku Kau Verdi, zero. E ka ta sigi ningen na Kau Verdi. E ka N ta duvida, N ta po mon nha, N ta, minis, N ta duvida ma e sabe algun kuza di Kau Verdi. Ago e kunpra vaga, e stampa pamodi el é business woman i nos kauverdianu ta N ta fla más un bês, N ka ta, N ka sta di akordu ku muitus kumentáriu. Ya, foi duru. Kuzê ki N ta faze? Hã? É isu, minis. N faze vídiu di komédia, N ta kontinua ta faze vídiu di komédia. E é isu. Pesoas sabe modi ki N ta fala sériu, N ta fala sériu. Na nha podcast ten muitu ménus ki N fala sériu, ten muitu ménus ki N apoia mudjer ki realmenti merese nha apoiu ki mi N atxa, mi, mi, Carlos Andrade, N atxa. Pamodi N odja kuzê ki es sa ta faze, N xinti kuzê ki es sa ta difende. Te últimu vídiu ki e poi li ta kontra ku si mai, N atxa weird. Algun kuza li ki stória ki ka sa, tipu, não sei, ok? Nton é isu, nhos fika dretu i purtantu é isu. Nhos ta faze tudu menus djobe, imajina, bu ta faze tudu menus djobe pamodi ki Kau Verdi ka sa apoiou. I Kau Verdi é tudu, nos é tudu otáriu. Maioria di Kau Verdi, munti algen, tudu kel algen ki, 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 ki kritikau, bo bu sta bai kontra es pamodi bu ka kre djobe pa bo. Bu ka ta djobe pa bo, ma bu kre djobe pa tudu kauverdianu pamodi es es sta eradu. Ma pa dentu bu ka kre djobe. Like. Ya, foi duru, munti kumentáriu, N atxa ma foi duru sin. Uh, é prisizu ser forti, é prisizu ser forti. Um, Kuza ki N ta fla é isu. N faze nha vídiu, é vídiu di komédia. Pesoas ki faze komentáriu uh, txeu negativu i ki ataka minina, ya, N xinti ma foi, ma foi, ma foi dimás. Uh, mas bo tanbê bu ten ki ta rekonhese kuzas, puzison ki bu sta. I, i é só isu. I ka atxa ma senpri. Uh, yo, minis, nhos fika dretu. Uh, nos kauverdianu ki é rasista pur kauza disu. Pamodi sinplismenti N ka kre pa algen infia-m un kudjer di un kuza ki N ka gosta na boka. Bon, txau.